Function of every enzyme and cell of the body. Normally, human beings is acidic or acid producing structure. The acids are continuously produced. So they should be buffered, يعني تخفف, and should be excreted. And the buffers should be replenished daily. الصابون اللي يخفف الدهن لازم يوميا كل ما تخلص صابونة نشتري صابونة أخرى. The problems happening with the disorders of acid-base balance clinically manifested، يعني من الناحية السريرية. أما طبعا أولا disorder that causing disturbances of acid-base balance. مثلا وفي معظم الأحيان احنا عندنا ال metabolic acidosis أكثر شيء يصير لما بال diabetic ketoacidosis، keto acids produced، أو lactic acidosis when there is anaerobic metabolism due to deficiency of the oxygen to the tissues، أو by loss أو impairment of function of the major organs involved normally in the acid base control أو hemostasis، اللي هي ال lungs وال kidneys، حيث عندنا normally two types of acids produced by the body: volatile acid, carbonic acid, CO2, by aerobic metabolism, and this is excreted by the lungs, and this CO2 is also buffered by hemoglobin during its transport. إن CO2 يتحد ويا ال H2O، carbonic anhydrase موجود في داخل ال RBC ينطينا carbonic acid. ال carbonic acid dissociated into bicarbonate and hydrogen. ال hydrogen bind to hemoglobin H H B. Bicarbonate is excreted outside the cell in exchange with chloride. This is named chloride shift. Upon arrival to the lungs, all the processes reverse, leading to the product dissociation of the hemoglobin from hydrogen. Hydrogen bind to the CO2, bind with the bicarbonate, bicarbonate entering the cells in exchange with the chloride, formation of carbonic acid, dissociation of carbonic acid into H2O and CO2, H2O used by the body, CO2 exhaled through the breathing. This process happening trillions, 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 endless trillions every second. The kidneys, on the other side, is responsible for the excretion, two functions of the kidney: maintenance of the bicarbonate, excretion of the hydrogen. Both these processes, lungs and kidneys, are very essential in the maintenance of normal hydrogen concentration, means normal pH, means normal acid-base balance, which is essential for the life. So clinically manifested by disorder causing acid-base balance, because hydrogen maintenance is very strictly regulated. And so the compensatory mechanisms in order any deviation from norm to happen. So first, underlying disorder causing acidosis and less likely alkalosis. 95% of acid-base disorders are acidosis, either metabolic، بين قوسين bicarbonate، أو respiratory، بين قوسين CO2, because bicarbonate is reabsorbed and replenished, resynthesized by kidneys, and hydrogen excreted by kidneys. This is first. Second, in order not to allow pH to be abnormal, there is compensatory mechanism from each side. Metabolic disorders compensated by respiratory. Respiratory disorders compensated by metabolic. Metabolic acidosis compensated by respiratory alkalosis. Metabolic alkalosis compensated by respiratory acidosis. Respiratory acidosis compensated by metabolic alkalosis. Respiratory alkalosis compensated by metabolic acidosis. كل واحدة بعكس الاتجاه. ليش؟ In order to maintain normal balance. لأن ال pH يعتمد على ال ratio of bicarbonate or CO2 على ال bicarbonate. ال CO2 lung وال bicarbonate kidneys. فإذا قلت البايكربونات يقل ال CO2 by hyperventilation، راح تبقى ال ratio normal، يبقى ال pH normal. Respiratory acidosis, hypoventilation, COPD، مرض تنفسي مزمن، COPD، قلل لنا التنفس بسبب الانسداد بالقصبات الرئويه، وهو السبب رقم 1 في امراض التنفس. شلون ال heart failure هو اهم مرض بالقلب، فال COPD, it is the most important single chronic disease بال respiratory system, chronic obstructive pulmonary disease. اكو بي نوع اسمه chronic bronchitis، وهذا يؤدينا الى ال hypoxia وال hypoventilation. Hypoventilation means زياده بال CO2, respiratory acidosis. In order not to allow pH to be abnormal, the kidneys will respond by metabolic alkalosis, by retention of bicarbonate in order to buffer CO2 and to maintain the ratio between CO2 and bicarbonate in the same direction. Another note, the response of lungs to the metabolic disorders is immediate. Metabolic acidosis, the response of lungs by hyperventilation is immediate, while the response of the kidneys to the respiratory disturbances like acidosis or alkalosis is usually not immediate. It is slow. Meanwhile, the CO2 will be buffered by RBC. أثناء ذلك ال kidneys تقوم بعملية ال retention مال بايكربونات لتعويض أو ل buffer CO2 أو لإعادة النسبة بين ال CO2 وال bicarbonate إلى طبيعتها. نقطة أخرى، في حالة ال metabolic alkalosis، يعني زيادة البايكربونات، لازم يصير عندنا respiratory acidosis، يعني معناها hypoventilation على مود يزيد ال CO2، واذا زاد ال CO2 وزاد البايكربونات. راح تكون النسبة نفسها، فيبقى ال pH normal، ولكن اكو limitation لل respiratory acidosis او ال hypoventilation، وهو انه الحمد لله لما يصل ال CO2 الى مستوى 55 ملم mercury partial pressure، عند ذاك راح تصير hypoxia، واذا صارت hypoxia فال O2 اهم من ال pH. الان وال respiratory center يتوقف عن الاستجابة لل by increase bicarbonate، by increasing CO2. ليش؟ لان راح يشتغل على ال hypoxic drives، لانه عندنا two drives لل respiratory center، من الحقيقة ثلاثه: ال CO2 وال O2 وال pH، وهن حسب الترتيب: CO2 اولا، هيدروجين ثانيا، وثالثا الاكسجين. طيب، اذا ال clinical manifestations، underlying disorders، هذه مهمة جدا. ثاني شيء ال effect of acidosis and alkalosis، هن كلمتين: ال acidosis بنوعين يسوي لنا ال metabolic acidosis، يسوي لنا respiratory alkalosis، hyperventilation. هذا النوع الاول، hyperventilation clinically. ال respiratory acidosis ك primary process راح يسوي لك hypoventilation، decrease CO2، decrease O2 and increase CO2. ال alkalosis بنوعين، ال metabolic وال respiratory، يسوي لك شغله مهمة جدا تلاحظها سريريا، وهي نقصان الكالسيوم بالدم. It is not only the decrement of the total serum calcium, but decrement or decreasing in the level of ionized calcium. Because when pH is high, bicarbonate high, there will be decreased in ionized calcium and increased in non-ionized calcium. تقريبا 50% of calcium is ionized، أي انها free ionized calcium +2. 50% من الكالسيوم is non-ionized، bound to albumin and it is non-functional، لا يعمل الكالسيوم وانما هو store للكالسيوم. اللي يقوم بالاعمال مال الكالسيوم اللي هي nerves and muscles، action potential، هو ال ionized. وبالتالي لما يصير عندك alkalosis، الكالسيوم will be shifted from ionized to non-ionized، يبقى ال total normal ولكن ionized قليل، مما يؤدي الى neuromuscular irritability and spontaneous firing of action potential، ويؤدي الى التشنجات العضلية نسميها carpopedal spasm او نسميها tetany، مو تتنس القزاز، لا، tetany. وتبين ايضا بواسطة ال Chvostek و Trousseau sign، وتقدر كلمة Kussmaul breathing اللي هي ال hyperventilation مال ال acidosis، وال tetany مال ال alkalosis. اطلع فيديوهات بسيطة لها راح يشوفك اياها شلون تفحصها وشلون تلاحظها، على مود تتعرف على اهم features clinically لل metabolic acidosis وهو ال Kussmaul breathing، ولل respiratory او metabolic alkalosis اللي هو ال tetany. شو يبقى عندنا؟ بس ال respiratory acidosis اللي هو COPD و hypoventilation. اما ال respiratory alkalosis فهو characterized by hyperventilation، 99% منها حالات نفسيه، يقوم المريض او المريضة يتنفس بقوة بقوة بقوه. يسوي يعني شفط كامل لل CO2 من الجسم، لان تعرفون ال ventilation متعلق بال CO2، ما متعلق بال O2، لان ال oxygen hemoglobin dissociation curve is sigmoid، يعني من توصل ل 99 لو ايش قد ما تتنفس الخط فوق يصير عدل، بعد هاي هي ال RBC كلها ترست O2، بعد ما ماكو سيارات تحمل الركاب. بينما ال curve مال ال CO2 is linear، ايش قد ما تتنفس عالي يقل ال CO2، ايش قد ما تتنفس قليل يزيد ال CO2، it is linear. طيب جدا. اذا clinically underlying cause بس نشرحها شويه بعد اكثر. ثانيا compensatory mechanisms، respiratory يسوي metabolic، ال metabolic يسوي respiratory. ثالثا ال widespread tissue dysfunction due to acidosis or alkalosis، واكثر شيء على القلب والدماغ والاعصاب. metabolic acidosis، شلون يصير عندنا metabolic acidosis؟ هنالك نوعين من ال acid قلنا، CO2 volatile متعلق بالتنفس، والبايكربونات هذا مختص بال non volatile acid produced by body، اللي هي في الحالات الطبيعيه ال phosphoric acid وال sulfuric acid by metabolism. اما ال aerobic metabolism العادي فهو ينطينا H2O CO2، وال CO2 يعامل تنفسيا. اما ال non volatile acid اللي هي ال sulfuric وال phosphoric واخ واحد اخر يعني والله نسيته يمكن، normally they are buffered by bicarbonate and excreted by kidney، وال kidney stores replenished by kidney، ال bicarbonate stores replenished by kidneys، bicarbonate يعني kidneys. هنالك ثلاث اسباب لل metabolic acidosis. السبب الاول هو production or excessive production of organic acids كال keto acid بال diabetes وال lactic acid، او increase production of او inability to excrete the inorganic acid like sulfuric acid و phosphoric acid، اللي هو اكثر شيء بال chronic failure، inability of the kidneys to excrete. ال kidney عندها وظيفتين متعلقه بال acid base balance، اللي هو اعاده تكوين بايكربونات، وثانيا excretion of the hydrogen ion، وظيفتين ضروريتين. فاذا هذه او يضاف للجسم acid كال salicylic acid poisoning، او اكو حالات نادره ما عندنا اللي هو ال poisoning with methanol or ethylene glycol. هذه ال metabolic acidosis راح تؤدينا الى انه البايكربونات راح تستهلك. ال clinically ketoacidosis diabetic وعنده dehydration و hypovolemia و diabetes، كل السكر عالي. Lactic acidosis، hypoxia و shock. Renal failure، clinical features of renal failure. انت شلون تشوف clinical metabolic acidosis؟ By respiratory compensation, which is hyperventilation, Kussmaul breathing, rapid deep breathing لطرد ال CO2. واذا طردنا ال CO2 راح يقل ال CO2، واذا قل ال CO2 راح ال balance او النسبه بين البايكربونات القليل وال CO2 اللي صار قليل تبقى نفس النسبه، وبالتالي ال pH يبقى normal لكي لا يضر ذلك الجسم. نعم. هنالك نوعان من ال metabolic acidosis. طبعا اكثر يعني مشكله تواجهنا بال acid balance هو ال metabolic acidosis، نقدر نقول اكثر من 90%. قسموها قسمين. Metabolic acidosis with normal anion gap, metabolic acidosis with increased anion gap. شنو anion gap؟ Gap شنو؟ فسحه. شنو هاي الفسحه؟ اذا تنقص بالدم عندك كاتيونات وبالدم عندك انيونات. شنو الكاتيونات؟ الصوديوم والبوتاسيوم. وشنو يعني الزائدات؟ حط زائد، موجب الشحنه. وال anions يعني negatively charged، الكلور والبايكربونات. هنالك خطا الحقيقة بالكتاب ديفيدسون، انه هناك قايل the difference between mean measured cations اللي هو الصوديوم والبوتاسيوم and the mean measured هم كاتيون ذاكر. طبعا هاي خطا، لا، ليس cations ولكن الكلور والبايكربونات anions. يعني هو منقسم الكاتيون من الكاتيون، لعد هي anion gap، لعد ال anion وين؟ اذا هاي الكلمة تصحح من measured cation اللي هي الكلور زائد بايكربونات الى measured anions. طيب، اذا نقصنا الصوديوم زائدا بوتاسيوم، ايش قد نقول؟ البوتاسيوم 5 والصوديوم 140، 145. عندنا الكلور 110 نقول او 105 ويا البايكربونات 25، هاي 130. طيب، 145 ناقص 130 هاي 15. زين، هذا 15 شنو هي؟ هذه anion gap. شنو anion gap؟ ما هذا ال acid تنطي anions مالتها، يعني ال phosphoric acid الايون ماله، هذا حامض، ينطي الايون مالته phosphate، sulfuric acid sulfate، carbonic acid carbonate. هذني ما ينقاسم، بس شلون نعرف الموجودات؟ من ال gap. تلاحظون اخواني؟ فان كان هنالك gap كبيره، اذا معناه انيونات اكو اكثر. وزين يابا، هاي الانيونات منين تجي؟ هذه هي ال reflection مال الحوامض. عرفتوا الان شنو ال anion gap؟ هو ال unmeasured فرق بين الكاتايون بالدم وال anion بالدم، اللي هو normally حوالي 14 زائد ناقص 2 normally. زين، اذا جمعنا هؤلاء وطلع الفرق 25، ايبا، هاي ليش 25 صار الفرق؟ معناه ايش اكو؟ زادت ال gap. زين، هاي ال gap هي شنو هي؟ هي anion gap unmeasured. طيب، هاي شو تمثل؟ تمثل الانيونات مال ال dissociation مال الحوامض. اي باخ، اذا عندي حوامض بالدم. لعد اذا من نقول increase anion gap معناه هنالك حوامض عضوية زادت بالدم، وهي تصير بال metabolic acidosis due to ketoacidosis، lactic acidosis، وبال renal failure وبال poisoning. اذا هنالك ثلاثة اسباب رئيسيه، لا تحفظوها، لل metabolic acidosis anion gap. زين، مريض اخر هم عنده metabolic acidosis وهم عنده hyperventilation وهم عنده decreased bicarbonate، بس ال anion gap من جينا قسناها طلعت normal. زين، المريض metabolic acidosis وال bicarbonate low وعنده hyperventilation. طيب، هاي شنو هاي؟ نقول اذا هذه ليس سببها اضافه حامض، ليس سببها اضافه حامض كما في حاله ال metabolic acidosis due to increased anion gap، كما ضفنا حامض. يا شنو تضيف حامض؟ مثلا ketoacidosis ضفنا حامض keto acid، lactic acidosis ضفنا حامض lactic acid، renal failure ضفنا حامض sulfuric acid و phosphoric acid، بال poisoning بالاسبرين ال salicylate، salicylic acid حامض، ضفنا حامض. هاي كلها تسوي increased anion gap. اما ال metabolic acidosis with normal anion gap، هاي ما ضفنا حامض، خسرنا بايكربونات، خسرنا بايكربونات. من خسرنا بايكربونات، تعوض البايكربونات بكلور، زاد الكلور عن فقدان البايكربونات وظلت ال anion gap normal. وهاي اكثر شيء تصير بحالتين ما تنسوهن، وهو GIT، lower GIT fluid loss، ال metabolic acidosis اللي يصير بال severe diarrhea مثلا، او renal tubular acidosis. شنو renal tubular acidosis؟ دكتور، استوى قلت احنا بال renal failure يصير anion gap. يا اخواني، ال kidneys قلنا عندها function ين، ال function الاولى تسوي replenishment ال bicarbonate، وال function الثانية تطرد الهيدروجين. زين، اذا ما قدرت تطرد الهيدروجين راح يصير عندنا ايضا metabolic acidosis but with normal anion gap due to increased reabsorption of bicarbonate. انتوا لا تدوخوا راسكم، normal anion gap معناها loss of bicarbonate لو من الجهاز الهضمي السفلي، لو inability to excrete hydrogen بال renal tubule في مرض اسمه RTA. RTA يعني مو road traffic accident، حوادث الطرق، وانما renal tubular acidosis. ال management دائما وابدا ركز جهودك على ال cause، ودائما ال metabolic acidosis يصير وياه hypovolemia، فتعويض يعني مجرد مرة تحط له مغذي normal saline تستعدل هاي الموضوع. اكيد طبعا المريض اللي عنده diabetic ketoacidosis لازم تعالج ال diabetes وال lactic acidosis وغيرها وال renal failure وغيرها من الاسباب. نجي للحالة اللي اقل حدوثا وهي ال metabolic alkalosis. metabolic يعني شنو؟ يعني kidney. alkalosis معنى زيادة البايكربونات. هاي شو تسوي clinically؟ قلنا ال alkalosis بكل انواعه شو يسوي؟ يسوي tetany، وهذا بسبب نقصان الكالسيوم، مو total calcium، ionized calcium. وطبعا clinically راح تكون clinical feature due to underlying cause وال tetany وال respiratory compensation. شلون يصير respiratory compensation؟ لان البايكربونات زاد، لازم شو نزيد؟ نزيد ال CO2 على مود اذا لازم نسوي hypoventilation، بس الى مستوى ما يسوي hypoxia، والا ال respiratory center بعد ما يستجيب ويسوي hyperpnea او tachypnea للحفاظ على مستوى ال O2 اللي هو اساسي للحياة لحظة بلحظه. ال metabolic alkalosis هو فقدان حامض اكثر شيء، او فقدان حامض او استرجاع قاعدة بايكربونات. ففقدان الحامض وين؟ بالزواع، بالتقيؤ. الان عرفت انه ال lower GI tract loss شو يسوي لك؟ metabolic acidosis، وال upper GI tract loss شو يسوي لك؟ metabolic alkalosis. ليش؟ ليه راح تفقد الحمض ال HCl من المعدة او بالكليه، اللي خصوصا في حالات معينة بامراض الكليه، خصوصا اذا اكو activation of renin angiotensin aldosterone، وخصوصا ويا المدررات، الادويه المدرره والالدوستيرون، سواء ال aldosterone produced by tumor بال adrenal cortex او due to stimulation of renin angiotensin aldosterone system. هذا الالدوستيرون والمدررات عدا ال potassium sparing مدررات. اكتب بالجوجل types of diuretics، راح يطلع عندك ثلاث انواع: ال loop diuretics اللي هي ال Lasix وجماعته، وال thiazide، وال potassium sparing. ال potassium sparing لا، هاي تسحب بوتاسيوم وهيدروجين وتطلع صوديوم وبايكربونات. ال loop diuretics وال thiazide بالعكس، تسحب بايكربونات وتطلع بوتاسيوم، عفوا، ال loop diuretics. الصوديوم وتطلع الهيدروجين وتسحب البايكربونات الى داخل الجسم. فاذا عندك نوعان من ال metabolic acidosis. hypovolemic دائما وابدا هو التقيؤ او المدررات. normovolemic او hypervolemic لما هنالك stimulation لل aldosterone. اذا بال metabolic alkalosis تشوف وضعية المريض، هل هو في حاله hypovolemia؟ فهذا لو يسوع لو ماخذ diuretics كلش عاليه، مدررات. اذا normal او hypervolemic، هذا اكيد مشكلته بسبب زيادة ال aldosterone، primary او secondary، عن طريق ال activation of renin angiotensin aldosterone system. ال management، metabolic alkalosis with hypovolemia، تعالجه بالمغذي normal saline، المغذي السهري، وتعوض البوتاسيوم. ليش تعوض البوتاسيوم؟ لان ال hypokalemia راح تسوي stimulation لل kidneys، يرجع بوتاسيوم ويطرد الهيدروجين، فراح يزيد ال metabolic alkalosis. نعم، clinically قلناها. اما ال metabolic alkalosis اللي هي with normal او high volume، فتدور على ال cause، وقلنا ال cause اكثر شيء متعلق بالالدوستيرون. اما ال hypovolemia فمتعلق بفقدان السوائل عن طريق المعدة بال severe vomiting، او عن طريق الكليات بسبب ال overuse of diuretics. respiratory acidosis، respiratory يعني CO2، acidosis يعني زيادة ال CO2. زيادة ال CO2 يعني hypoventilation، ويصير اكثر شيء في حاله ال COPD، مرض تنفسي بحت. respiratory alkalosis، respiratory يعني CO2، alkalosis يعني نقصان ال CO2. نقصان ال CO2 يعني hyperventilation. 99% يصير حاله نفسيه، يتنفسون هواية بسبب حاله القلق او ال over vigorous ventilation. هنالك حالات يصير عندنا over stimulation of respiratory center، كما في حاله ال pregnancy وال pulmonary embolism و chronic liver disease و ingestion of certain drugs like that stimulate respiratory center like salicylate. انت قلت دكتور، استوى قلت ال salicylate يسوي metabolic acidosis، اشو اسرع يسوي لنا respiratory alkalosis. نعم، هو يسوي الاثنين، يسوي stimulation لل brain، يعني من الطرفين راح يشتغل على ال metabolic acidosis وعلى ال respiratory alkalosis. ليش؟ خوف الله عليه ال salicylate، قال انا مو metabolic acidosis، خل اشجع الدماغ على hyperventilation على مود اخفف الضرر مال ال metabolic acidosis، انه اسوي respiratory alkalosis، وهم خلف الله عليه. ال alkalosis tetany، ما تنسوا ابد. اخر موضوع بسيط هو ال disorders of the divalent ion metabolism، اللي هن الكالسيوم والمغنيسيوم والفسفور، وال hypomagnesemia وال hypermagnesemia، يعني تساوي hypocalcemia و hypercalcemia. اذا clinically hypomagnesemia تساوي hypocalcemia. ليش؟ لان المغنيسيوم is essential for the secretion and action of parathyroid hormone، الهرمون المسؤول عن تنظيم الكالسيوم. Hypermagnesemia clinically هي hypercalcemia. بس شنو نقطة مهمة جوهرية بال hypomagnesemia اخواني؟ انه يسوي لنا torsades de pointes. شنو torsades de pointes؟ هي polymorphic ventricular tachycardia، حالة قاتلة من الخفقان في القلب. علاجه magnesium sulfate. طبعا ال magnesium sulfate ايضا يعتبر كأبرة معالجة لل VT ومعالجة لل epilepsy مال حمل. ال phosphor مشكلته اذا زاد، وخصوصا بال renal failure او بال hypoparathyroidism، راح ياخذ، تعرفون حضراتكم الفسفور هو مصدر الرئيسي، بس اذا زاد في الدم راح يسوي فد شغله مو حلوه، انه عنده قابلية ياخذ كالسيوم وياه. شو يسوي الكالسيوم فوسفور؟ يسوي لنا calcium phosphate complex، وراح يسوي ectopic deposition. شنو ectopic deposition؟ انه يترسب في مناطق خارج العظام، حيث ان مكان الطبيعي لل calcium phosphate ويا الكربون هو العظام، واذا ترسبت هاي ال calcium phosphate خارج العظام راح تسوي لنا مشاكل، خصوصا بالاوعيه الدموية وبالعين وبالجلد، وتسوي حكه شديدة بالجلد، وهي هاي سبب الحكة بالمريض اللي عنده chronic kidney disease، انه يقوم يحك بسبب ترسب الكالسيوم والفسفور بالجلد. علاج underlying cause و phosphate binding drugs مهمة جدا، لازم تسوي من ضمن علاجات ال renal failure، من ضمن متابعتك failure، وتشوف نسبه الفسفور بالدم على مود تزيد وتسوي لنا مشاكل صحيه. اذا الفسفور علاقته اكثر شيء بالكليات اذا زاد، وال parathyroid اذا قل. اذا ال hypoparathyroidism، ليش ال hypo؟ لان ال parathyroid hormone بال renal tubules ياخذ كالسيوم ويطرح فسفور. فالفسفور صفحة واحدة بسيطة جدا. المحاضرة تمت باذن الله، وان شاء الله استفاديتوا منها، ويعني حاولت كل ما اتمكن انه يعني اطرح لكم اياها بالشكل المفيد، والله الموفق.